Akkalpak yurtum aman bunu yakınlar menen tilekteş. Çalpı yurtum kandaysın camandık götün ötpöz. Giremetin elimdin kalkım giregemez süröttöş. Mani keridey sürösen mobintip mağaraga bugün kim ötpöz. Yemin arışımdı gereyen açılı vırdap bereyen ay lampangdan bir ötköz. Tolkugan en cürtüm varsın bыңay uşul toğlor menen жүрөктөş. Ayıl kılgan tobaşın bulağabız eken akılman. Jürt kılgan jeri çomoktoy cumakem eken asılcan. Karaçı ayıldın için şangılıp akındardı çakırgan. Tökmelerin uksun dep bugün törünen elim batırgan. Kara bulaktı karaçı kalkım karanınday cannattın kalgasın açılgan. Kelde söz emes beken sürüp oturabız. Kalkım acayip kos çereken karaçın araptın ozun açırgan. Boydoğuday çereken orustun ozun açırgan. Yengili sonun cer dura yemirey ozun açılgan. Özgöce sonun cereken özbektin ozun açılgan. Söyletindöy cergendin söz aytıldı asıldan. Yemimen köp ketmesten kayrılayın kuvatka kayratın baykap jakından. Sopu dost kuvat geliptir bu oң kolu menen aşurgan, sol kolu menen taşırgan. Sol koldu alıp daratın bu oң koldu vazan çakırgan. Sayak dep koysa timele saydağı töydü bakırgan. Kurçay tuşkuru bereyine kalkım kuvattın ozun açırgan. Bugün kurçalgan gepter oyumda kuvatım turat torumda. Mınday sürögen talaylı eldin astında kuket tamaşan aytsak sonunda. Julkunup kuvat geliptir bugün Cumadil baykem toyunda. Anda kurbalım kuvat jönünde kalkım kenen aytıp bereyen kemenger eldin toğunda. Bul kukemdin çoğ atası vet vraç. Öz atası şef vraç. Apası dağı vraçtan üy bülösü büyüt vraç. Darıger bolur sonunda. Kayda barsan vraçtın kayçı bıçak kolunda. Kuke çoğ okujayda okudun. Sandagan akça korotup sana çok senin oyunda. Atan menen apandın ayavay alıp sonunda. Okujaydı bütkönçö diplom kolgo tüşkönçö. Açıgın ayçı kuvatım kançadan getti soğunga. Kalkım birinci bısmılda dep baştayın. Söz baştayın gelmeden. Hangeni jaratkan Kudayı taalanmaga tengdeşsiz önör berdelen. Andan soň assalamun aleykum amandaşayın elmenen. Akkalpak kırgız kalkıma tögü öteyin termeden. Talaylı kırgız el tursa bugün tartınmak elem emneden.
Bolboso gezekti bergen çağınar azır vakit menen to kuvatka. Ek akın birinci olup biz çıktık jakşılap sürep kuvatta. Ankeni cengi jok kalık tok togul. Irı menen Kırgızka kaldır jetken bir todoy muratka. Geleme toң aytış kuralı Bakıbay gelgen soň kara bulakka. Halemi Bakıbay aytış kuralı sen temirden ötkürbekemsin. Süylesen balkim çeçensin. Çoң atam özümdü vraç dep ötkön tarih tarjımalımdı jakşılap jattap algan ekensin. Kagılayım Bakıbay bugün manay kanday bolup atırı. 5 bolup atıp jatırı. Bul talastan gelgen Bakıbay aytış kanday bolup atırı. Oy olturganın ele karaçı timele talastın gubernatırı. Muga tırpırda vırda oltursam Bakıbay suyunu vuguvatırı. Abirok bul Bakıbay Kırgızdın bolgun batırı. Eme sen çoң atam vet vraç te vırdadın uşul жерden жаңıldın. Vraç bolgon çoң atam Vraç bolgon çoң apam doktor bolo tatabız, doktor bolo tapabız. A biz dinastiyanın ulabaymın tip tögülü vırdap jatabız. Ötkөнден ağalarım kev aytat bilesiңerden nen aytat. Sen ulu joldun ulabay akın bolup kettin dep aytat. Kagılayın kalayık bul doktorlardı bilebiz. Darılayt adam ömürün. Al akındardı bilseňer darılayt adam köngülün. Akındardı ukkanda tasarıp dursun göngülün. Oy tasarıp dursa göngülün demek uzun bolottoy ömürün. Oşonduktan bir yerde ırda batkan çağımız komuzumdun borun. Bugün tırma batkan çağımız kol çap süre oltursan bar eken todoy bağımız. Emi kagılayım Bakıbay Komustun kılın tereyin çurkayında jeleyin. Özüňe verdim gezekte emne de vayta salasın anda gezekti saga bereyin. Çoң atamdı vet vraç dep oy tarın kansıp turasın tamaşalap başlasam. Aylandırбай жооп bergu keň aytышууdan kaçpasaň. Keyitip dala yakındı sen kelçi eleň maskaçan. Maskara bolup jürbegin bugün maskaňdy sıyırıp taştasam. Maga düşpepsiň murdarak bolboso mat kılmakmın kapkaçan. Janagın akmattan da 5 beter yılatamın şaşpasaň. Aytıştın şartın uşunday ayı etpe kuke kaptasam. Bolboso közüңdü çılgıymay basıp köp ketesiň maktasam. Birok sonun balasın. Negizi kutmanda yakın bolmoksun. Kubatım kuytuluğundu taştasa. Boylonu vardı aldındı sen oňoy jolga saldınbı. Asat ayak karmanıp acılı kavardıngdı. Ateneň ardaktu kesi okutsa al jolundan taydınbı. Oy kalkım çoң atası, çoң apası, üy bülösü büt vraç üýünden kabar aldınbı. Vraçlar ölgönçe akça alçele ötkörüp gündü ayjıldı. Emi meyitten akça alam dep sen kubat molda bolup aldınbı. Basa bulgu keme bilik jaktan köp çalat. Bildirbey basıp akırın bilik tüylörgö köp barat. Özü çalat de ukkam ötkörse ajo köp barat. Ajonun barıp aldından akırın ırdap söz salat.
Анан акыйкатты айттым деп акындарга төш кагат. Ажоо алдында ырдаган акынга суроо берейин, анткенин акындан калса сөз калат. Ажоо алдында барганда кукем акыйкат сөздү таптыңбы? Кыймылымбатчылыктан кыйналган эл жөнүндө айттыңбы? Казынасы тонолгон ген жөнүндө айттыңбы? Сатылып күндө кыскарган жер жөнүндө айттыңбы? Жамаачы болгон күн сайын жол жөнүндө айттыңбы? Чор таман элди кыйнаган чоң жөнүндө айттыңбы? Ийрисине тартылган кол жөнүндө айттыңбы? Чоңдор жеп кетип аш кылган болбосо сом жөнүндө айттыңбы? Кыйнаган элин налог деп коом жөнүндө айттыңбы? Чет жерде жүрүп кыйналган жарандарды айттыңбы? Токтогул атам ырдаган камандарды айттыңбы? Өз элин тоноп акчалган арамдарды айттыңбы? Ак жеринен түрмөгө камалганды айттыңбы? Агайын журтум күтүүдө карачы ат майданды айттыңбы? Күйгүзүп күндө кымбаттай күй жумайды айттыңбы? Же падышанын алдыңда пайдаңды көздөп өзүңдүн кубатын бактадан коюп кайттыңбы? Bakıvay, men bugün böksörvöstön tolayın. Kaptap dirdin kaptaldan senin narı beri çoyayın. Haleme, beni vraç dev oylap kaldın go men diplomat okusun okugam, oşonun aytıp koyayın. Kuytuluğundu taşta deyt. Men ağa жооп берип не кылам, мен тоолордой бийик болоюн. Эми кагылайын бакебай, ажооң алдында бардың деп, өз пайдаң айтып калгын деп сөздөрдүң айттың аргандай. Бул Бакыбайды карасам башыма Кудай салгандай. Bir ele padışa deysin be, ministrlerдің barına жол жөндүң айтып ырдаган, ел жөндүң айтып ырдаган, салынбай жаткан мынобу жол жөндүң айтып ырдаган, кырлордуң айтып ырдаган, казылып аткан мынобу тоолордуң айтып ырдаган. Ошондо кол чаап сүрөп олтурган, ошондо Бакыбайды тыңдаган. Эми кагылайын Бакыбай, мен коркпоймун сенден алаңдап. Болбосоң айтып койсоң кабарлап. Куйту деп айттым кубатты, сен эмнени таптың жамандап. Мунабу Түгөлбай атам олтурат. Болбосоң Абдылда жанагам олтурат. Алардагы мунабуң айтып өттүң ой курап. Кагылайын Бакебай тоолордой бийик болсокчо, ошонун ырдап берейин, комустун кылын терейин, келгилечи калайын. Мунабу жерди карасам, Жумадыл агам кеп айтты, тоолордуң айткын деп айтты. Эгерде кертилип тоолор бузулса, ак мөңгүң эрип жок болот. Эгердең ак мөңгүң эрип жок болсо, агын су дайра токтолот. Агын су дайра токтолсо, андан Азия чөлкөмдө чоң согуш болот, от болот. Ошондуктан айтарым, айтпайын сөздүн башкасын. Не кылам чоңдун пактасын, не кылам туугандар Бакыбайдын пактасын, чоңдордун ошол акчасын. Агайым кыргыз калкыбыз, жараткан Кудай таалам ушул кыргыздын тоосун сактасын. Айтсам бетиңе чычалабачы күчүгүм, булкунасың эмнеле бузулчудай гусулуң. Ойлоно билсең эгерде оюмдун айттым түзүгүн, жазында сепкен үрөндүн күзүндө көрөт түшүмүн. Дал ошонун сыгары кадырың салып ырдаган, кан астындагы ырыңдын кукет качан көрөсүң үзүрүн.
Kıdırıvırdap köp жерде kızmatın senin ağele. Egerde başka ülkede bolgondo el başçısına ırdasan eki vermek şabele. Emgek singirgen namdı kukem emni üçün al eleksin dağele. Жақшы ойды айтып жатамын, жаман көрбө бақытты. Негесі құкен мұқтақын жалп әлгеңірі жатықты. Қалқым ембек сіңіргенді мұндай ғой, бұл қуат ел ақындыққа татықты. Ырас өзің айтқандай, сен чоңдорды көрсен қыңылдап, байларды көрсен зуылдап, жүрбейсің арттан ырырдап. Құке бетеге кетет, бел қалат, бектер кетет, ел қалат. Чопосу кетсе, жер қалат, чоңдор кетсе, ел қалат. Ханбектің қорқып сүрінен, қандектей шықсаң үйіңен, қаларың чындық жер қарап. Еми мен құке, қашыма қарайын дағы бір сені, ойлап тамашадан тавайын. Санат айты елдерге қашыма санатчы келген тұрбайбы. Жарқыратып сөздерін жамақчы келген тұрбайбы. Қадашып маған оқтан сөздерін қадашы келген тұрбайбы. Санатчы келген деп тұрсам, сақал қойып қашыма даватчы келген тұрбайбы. Сақалың сенің сақалың, көке сақалыңды көргенде көтерілді сақарым. Сақалың барда тайгадай, сен сақалың жоқты Сахалин. Атасынан бірінші қарағыла көріп алып, қойып алыптыр нахалем. Сенікіндей сақалды үйді қойып оған бош керек пақаны. Ой, чоңдорго пахта коет деп, бакебай ошол сөзүң жакпады. Анан эл артист качан алат деп, аябай мени кактады. Аягында эл акынга татыктуу деп мени сонун мактады. Өзүңдү карап олтурсам, сен деле мыкты коет экенсиң пахтаны. Ал эми кагылайын бакебай бүгүн негең ашынат. Ырыларын төгіп шашылат. Ой, сақалымды ырғылып бұл балаңа девінен ашынат. Өлер ечки білесің қойчунун таяғына қашынат. Анан ыйлар бала сенчиле ватанын сақалынан асылат. Қағылайын ой бакебай, бұл даватчы келген екен деп, сені деле қарасам, актив келген турбайбы. Кемерин сонун курчанып, бір артист келген турбайбы. Анан даватчыларды жактырбас, бұл өзү баптист келген турбайбы. Алдагың айткан сөзүңө мен жооп берейин какалбай. Бакыбай турса жанымда мен жооп берейин такалбай. Негизи сакалы бар эркектер улуу болот атамдай. Анан сакалы жок эркектер сулуу болот апамдай. Өзүңдү карап олтурсам, сен даң эртеңки күнгө тарыксың. Сен дагы караңгы күнгө жарыксың. Атаңды тарты деп турсам, сакалы жок бакыбай апаңды тартып калыпсың. Рахмат баракелде убакыт акындар. Кыскагай. Азыр иним коётур. Кичине сураны чазиспай убакытты чоётур. Ой, эл акыны бол десем, кукем сөстөн жанабы. Бийик бол десем, тулпардай туягынан талабы. Мактап койсом бир толкуп, жылдыздай болуп жанабы.
Ой, баптист деп айтат, сөзіне жооп берейін жанағы. Құке сақалы жоқ, қарачың олтырған еркек барысы, ошол баптист болып қалабы. Еми мен ат тізгінін тартайын, ақиқат кепті айтайын. Башқасына тисе да, бабалар келген мекендеп, толырғы зиян тибесін, асқасы аспан тіреген, арқары аққар жиреген, золырғы зиян тибесін, қомыздың үні жағырған қалқым, толырғы зиян тибесін, жайылбай тору жамандың, жалпыңа зиян тибесін, сақтап келген ұлытты салтыма зиян тибесін, қадырың өсіп күн сайын, қалқыма зиян тибесін, қадыры менен беп бірге барқыңа зиян тибесін, ақиқат айтқан аруақ жарчыңа зиян тибесін, ақындар берген ezелтен антыңа зиян тибесін, қай жеріне барсаң да қадырлы Қырғызстаным-ай, ушул Қарабұлақтай гүлдесін. Қарабұлақтай гүлдесін, қағылайын қалқыбыз, гүлдесін дағы бүрдесін, ек ақының ырырда бұрақ кетіп той жүрбесін. Илгері қырғыз қалқыбыз, баратса жодон жеңіліп, таянып кетчекен, толырдон эргүү дем алып, жаратылыш табиятты қырғыз жан дүйнө менен сез чекен. Толырдон қайрат күч алып, қырғыздар қол жоғылдып қайрадан, қоқты қолып түшішіп дұшмандарын той ес чекен. Азыр қылышташқан заман жоқ, қылышты чапқан адам жоқ, ақчаны қантип табам деп, баламды қантип бағам деп, күнімдік тұрмыш көй-көйгө, күнімдік тұрмыш көй-көйлер қырғызымдың езді оқшайын. Ушундай авалды Жұмаділдей ағавыз жан дүйнө менен сезді оқшайын. Мұнабы Қарабұлаққа чакырып, ұл қыздарды чакырып, қырғыздарды чакырып, ақындарын чакырып, қалыстарды чакырып, барыбызды көрдіңір, Қарабұлаққа батырып, Дастарқондың үстіне нақтан азық болсын деп, Дастарқондың үстінің ақ бейлің ой чачылып, сілерге ырдап берсек деп, біз дағы келдік ашығып. Сонын маңайды туғандар бүгін алдың арыға түзелі. Жақшыған үміт байлайлы, жамандан үміт үзелі. Толырдан қайрат күч алып, қайра Бишкекті көздөй түшелі. Баракелдер, ашылық білдіребіз ақындары, бар болыңыздар. Бар болыңыздар. Айтыштың алғашқы шоусын кескен бірінші жұп, қуатты кешіп жана Бақыт Шаршеналиев болды.